Юрма предприяти йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ. Йӗрке хуралҫисем халӑх пуҫарулӑхӗпе йӗркеленӗ тӗрӗслевсем хыҫҫӑн асӑрхаттарусем тунипе малашне ҫырлахаймӗҫ. Ҫут ҫанталӑка варалакан кайӑк-кӗшӗк каяшӗсенчен хӑтӑлмалли майсем шутласа кӑлармасан предприяти ӗҫ-хӗлне чарса лартас хӑрушлӑх сиксе тухма пултарать. Укҫаран шӑршӑ кӗмест теҫҫӗ пулин те Юрма пӗрлешӳ вырнаҫнӑ тӑрӑхри шупашкарсем сӑмсана ҫуракан вараланчӑк сывлӑша чӑтайми пулса ҫитнӗ. Ешерсе выртмалли уй-хире тахҫанах ӗнтӗ кайӑк-кӗшӗк тислӗкӗпе сарса хунӑ. Шӑршлӑ пӗркенчӗк айне пулнӑ ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем те аммиак, фенол, сероводород тата ытти наркӑмӑш витӗмӗпе сывлайми пулнӑ. Паянхи кун технологи хӑйӗнне мӗнле упрамаллине йӗрки пур. Йӗрки кунта пӗртте мӗнле каламалла ҫав йӗрке тӑрӑх ӗҫлемеҫҫӗ предприяти представителӗсем. Паянхи кун хӑйӗн специальный вырӑн пулмалла. Вӑл вырӑнӗ мӗнле каламалла паянхи кун вӑл хытӑ вырӑнлӑ пулмалла, вӑл ял ҫӗрӗ ҫине тухса тӑкмалла мар ӑна. Унта ҫиелтен ӗнтӗ бетонный огражденисем пулмалла, ҫиелтен тата как хупламалла. Сывлӑш мӗнле каламалла, унталла-кунталла куҫса ҫӳремелле мар. Йӑршуран Ҫавала, унтан Атӑла юхса кайма пултаракан наркӑмӑш уҫлакан пӗрлешӳ 50 000 тонна яхӑн чӑх какайӗ туса кӑларать. Ку вӑл Чӑваш Енре мӗнпур предприяти вӑйӗпе сутлӑха кӑлармалли виҫен 78%. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк пӗлтерӗшлӗ предприяти кунне 100 тонна яхӑн кайӑк-кӗшӗк каяшӗ турттарса кӑларать. Ӑна тасатакан завод вара паянхи кунччен те ҫук. Ӑна тума патшалӑх хыснинчен 2 миллиард тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫак укҫапа ҫулталӑк вӗҫӗччен Хурлӑхпа Карачур хутлӑхӗнчех каяшсене тирпейлекен завод хута каймалла. Проекта ҫитес эрне вӗҫӗнче хаклава тӑратма шантарать саккун сыхлакансем умӗнче айӑпа кӗнӗ Юрма ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Борис Андреев.